Korekto, nos a ranka sali awe kaba, bo mira e aktividatnan a kuminsá bai kaba, 9 or en punto nos a kuminsá. Nos por bisa ku hóbennan a yega, ke men nos ta eksitá, nos ta prepará, nos a prepará hopi bon pa e aktividatnan, anto nos ta bai deleitá i presentá un aktividatnan di kalidat na e hóbennan, pa e hóbennan ku a keda Boneiru anto ku no a bai ku fakansi, pa nan tambe ta bon bezig den e parti di rekreá i eduká. Korekto, nos ta papiando, William, mas o ménos di kuantu hóben ku a inskribí entre tantu te ki dia djawe ku a ranka sali ora ki bootcamp? Awor aki den total nos tin un schatting di entre 80 pa 90 hóben ku a schrijven, pero esei ta partí den simannan. Ke men nan ta pa siman nan ta skohe un aktividat ku nan ta dun bei henter e siman na e parti aki. Anto e parti ora, William, tin e posibilidat tòg si tin mayornan por ta ku ta wak e edishon aki di notisia, tin e posibilidat ku ainda nan por jump in den e zomerkamp di Jong Bonaire? Korekto. Ainda nan por bin schrijven nan yu. Si e yu ta lid kaba di Jong Bonaire, e no mester paga nada. Si e no ta lid di Jong Bonaire, nos ta pidi un fee di $15. Anto eri e yu por partisipá na tur aktividat ku no a yena ainda. E ta hopi barato, William. E ta hopi barato. Anto esei ta inkluí tambe ku e yu ta kome mèrdia aki na Jong Bonaire. Pa duna un bista mas o ménos, William, ma tuma nota kaba ta bai tin e parti di hars, ta bai tin diving. Ta bai tin diferente aktividat nos ta ofresé. E siman aki mes nos tin e parti di bootcamp ku mi mes ta den dje. Nos tin e parti di dive pa tur e hóbennan ku a skrijf ku tin nan party. Bo tin e parti di make-up tambe ta tuma lugá. Bo tin e parti di futbalkamp tambe ku ta tumando lugá i bo tin e sportweek tambe ku ta diferente sport variá ku ta tuma lugá. Den e resto di e simannan tambe si mayornan ta interesá nan por subi riba nos Facebook page di Jeugdhuis Jong Bonaire òf nan por bin na e sentro mes anto nan ta haña mas informashon tambe. Kimen nos tin diferente aktividat, nos tin mas den futuro, kimen otro siman i e simannan mas despues nos tin bòkseo, nos tin aktividatnan di windsurf, nos tin wakeboard, nos tin tubie ride, nos tin e blob. Dus ta diferente aktividat tin ku nos hóbennan sigur sigur por tin un fakansi tremendo.